lesihloko salapha verse 9. Uthando nokuphathana Le kothini ke sisihlahla lesihloko sithini? Imiyalo yempilo yobuKristu. Niyabona lo mehluko bazalwane. Bantu lababili laba lebazama kwenza kwakha into yinye kodwa nje akufani. Uyasibona uyasizwa sizulu. Siswathi uyasifana. Namhlanje bazalwane ngiyacela lokwekuthi sibuke imiyalo ngempilo yeKristu. Niyabona bazalwane. Imiyalo ikhona yasekhaya. Mina ngangelama umuntu lo wangitshela umnakethu Solomon wathi ekhaya kakhe yena wabatshela nje umthetho wala ekhaya. Wathi bantu bami kuze umuntu lo obuya sebuhangana la ekhaya. Nasemsebenzini kanjalo bazalwane thina indlela siyasebenzeni ngayo ni manifika mhlaliswa phansi niyani kuthiwe hey madoda ninakhona lapha kaLomayini lo mthetho kaLomayini yena khuluma wena zihamba lapha phala lapha kalolokishini wena yazihamba lapha wena hlala lapha Lomayini nezelile wena lo hostel wena hlala lapha hostel ngesikhathi uzatholakala lapha wena file lapha phandle Lomayini yena asibhadala wena umthetho wasemayini uthi njengoba nje sowulapha emayini wena sihamba lapha lositolo lapha jiteni wena hamba thenga wena buya lapha kaLomayini hamba lapha kana house wena hlala futhi ke bathi mawuphoqa ngilomunye hamba bika hamba tshela nosibondaba wena tshela lo phoyisa kaLomayini lo muntu lo yakhathaza wena Lomayini lo phoyisa nalo sibonda yena sikhulumisa yena niyasizwa sifana kaloko yeah la sifana kaloko ngingasazi ngobe Malawi lebefunda umnyaka wonke ngelimi lwaNkulunkulu thina simaXhosa masisheshe imithetho yabazalwane nasekhaya imithetho nje nasemsebenzini imithetho ikhona lemiyalo ikhona imiyalo nemuntu ke makakholwa uyanikwa lemiyalo niyabona bazalwane kuthiwa ke lapha sisinohlanhla sifundela ukuthi imiyalo ngempilo yeKristu imiyalo ngekuphila ulikholwa kusho ukuthi ngafishane nje bazalwane lapha sizawukhuluma ngemiyalo loqondiswe kumuntu lokholwayo lo miyalo ke loqondiswe kumuntu lokholwayo ke bazalwane uthi yini ke mntana luthando lufanele lubethe kutentisa ngithi mina ake sibuke lokuthi luthando alufanele lube nekutentisa sike sibuke luthando alufanele ukuthi lube nekuzezisa kukahle yini bazalwane uma umuntu bake bahlasela nabotishela eBible College la bakithi bahlaselana nalabamhlophe ngoba labamhlophe bayakwazi ukusimayila abangasimayili bayakwazi ukuveza into lengekho kubo uyabona iBhayibheli ke lithi uma veza into lengakhohlisi uma unempilo nje ekhaya niyathandana
lokutshelana nje bazalwane ukuthi I love you dalo uyabona masumkhohlisa ngoba lokumkhohlisa mhla ubona ukuthi la ngiyakhohliseka la nikaba bantiki wakhela ini nizabathembana ukuthi nami phela lo muntu uyamthanda ngoba uyamkhohlisa ushaya semathi ngoba nina bazalwane uma uyabona ayilento yokuthi niyathandana ayihambi yodwa manithi niyakuthanda akuhambi kodwa ukuthi siyathandana niyabona kukhona lolokuzalwa kulokuthi siyathandana uma nje ngingagcina ngokuthi ngiyamthanda bazalwane ngiyamthanda kodwa kungafeli lolo kusho nesenzo lesikhomba ukuthi ngiyakuthanda niyabona bazalwane ake ngithi peace mina iminyaka yami ngishade ngina 26 ngonyaka yabona 26 years nyalo besishadile iminyaka seyikhasela 50 years ngiyabona lalela kuthandana kwebantu uma bathandana uma lekuqaleni niyabona lo munye wasifundisa wathi kuthandana kwebantu ukuze kube kahle kufanele ngoba losifazane thina kwakune debate ukuthi umuntu wesifazane uze uthando umuntu wesilisa lothando ngemahala ke lo ungasiye wabandlozi umuntu wesifazane unalo naye uthando uyabona uyathanda naye bathi ke 80% uyabona akube na 80% kulo wesifazane noma ke kulo wesilisa kuna 70% uyabona lo 80% bathi uma semhlelo kuya ngokwehla niyabona phela uyabona ukuthi bantu bakhona labenza i-research ngekuphila kwabantu bathi uyehla lo 80% wehle 80% sekule bantwana sekule kunganabantu washo nami makelagila ewaSolomon wathi niyahlala nje eTanzania eTanzania ibese siyafika lesikhathi seniyashiphela ngalaza kusho ukushiphelana lokuthi ukhiphe ngala lobe ushiphelana nje ukuthi akusafanani ngoba phela Solomon kwamzethethe lapha ekhaya bathi ucisha icede elifika le kulagina ngoba abantu bathandana uthi ke mama lagina niyathandana ufika isikhathi bese niyashiphelana liqiniso ke lelo ngabazalwane ngeke ukubalekele lo kuliqiniso lo manje lokwehla kunengozi ke lesikhathi sekwehla niyabona ukwenyusa njani ke ukuphakamisa njani lolo mina ngithi ngizakutshela ke ngobe niyabona nina bazalwane nami ngakuthola eBhayibhelini ukuthi lento yokuthi manhlekisene lokunisela ukuthi kukhule kugcina kukhula niyabona wenzenjani uma ufunda Esau nabani naJakobo laba labantu babathandana bobabili manje mawena kwafika butha kwatsheleka butha phakathi kwabo ngubani lona lowasusa lobutha uJakobo kanjani wathatha umnikelo uyabona ukuthi awusukume babehleka siyabona lo msebenzi ihleko kodwa mina ngiyakwenza ngiyasho kuthiwa ngesikhathi kusa asathandazile eJakobo wathi makahlangana naEsau anti labantu wathi mhla kufa baba ngiyombulala Jakobo ngesenzo sakhe wasuke lo Jakobo wathandaza ubusuku bonke wathi mabahlangana nje niyabona njengento lekhona mina lengayenza mabahlangana walahla lekhali la iphethe lo Esau
wayilahla lithi iBhayibheli babambana bobabili bakhala wabahlanganisa uNkulunkulu ngobe nawe wena hleko uma lento lila kuwe uyazi ukuthi uma kunokwehla kwaflanga sokwehla ukhona lobuyiselo yabona lokhu kwasekuqaleni angithi sisho basho njalo bathi leli wayini lekuqala ngilona lalibalulekile bathi ke eJesu ukuze bangalahlekelwa kulelo kuqala laliphethwe nguJesu lokusho ukuthi ke wena uma lothando lokuqala selukulahlekela ukuphathele Jesu uboya kuye uza kunika uphinde kula flowers ngobe bantu bafundisi ba lo munye umfundisi wathi hey thina nemkami sesithandana kudlula lokuqala bona ngobe uma niyethembekile ukuphathana kahle kugcina lokhu ekugcineni yabona ukungithethisa mama Mathenjo yabona wathi kimi Phambi sengisipahluka mina ngikhuluma konke. Okay. Ngithi ke mina ke yegogo. Hey wena. Hey wena. Ngayidapha. Ngayidapha. Uthini? Ngithi mina ngithi gogo. Hey wena. Ngigogo wakho mina. Uthi ngigogo wakho mina. Cha phela mina ngasi ukuthi la ekhaya angithi mina ngumkhulu uyathula ke angithi mina ngumkhulu mama uthi ya ngumkhulu fela awu ngithi njengoba ngumkhulu anginawo sonke ungangibisi ke ngagogo mina angifuni leyo nto leyo ngiyabona la ekuphileni uma ke lokwethembeka mina bazalo lokwethembeka ngiyabona uma niphile lempilo nahamba kahle lapha ekwethembekeni niyabona noma wayidoje impilo nokuthi luthando alungabi nakuzenzisa niyabona uNkulunkulu lento ubekuyibuyisa ayibuyise kabusha niyabona seniyathandana futhi ngeke ngitshela ukuthi thina sike sahlekwa abantwana ngoba phela lokhu lebangakwazi sebabonile lithi ngiyakhuluma naye mama Mathenjo ngoba phela naye esibelekele ukuthi ubamvusela ngovuka ekseni awu mama Nkosi yami iyaxolisa ngoba ngifulele ngiyakhuluma ubamvusela ekseni so emaleni mama Mathenjo ke kunjani dalo wami ngithi mina angiyaphika mama so yangicabuza kunebantwana hey wahokomini wahokomini sihlekwa ke banyele mama hawo ngobe lempilo kukhona la ihamba ivuseleleke khona ningadojani la lothando akube thando baba uma usola ukuthi hayi khona sekukhona inkinga niyabona lebe ngifuna ukutshela bona ukuthi one mina kwakule muntu ebadleni bamba nami ngibone ukuthi cha asithele nani ngemali kodwa kuthandaza kuNkulunkulu yabona ukuqeda ngempela ngiqinisile ukuqeda ngempela ku nangesikhathi-ke mina semiswa ngoba umuntu wonke uyezwa ukuthi hayi yini ungathi sekunesikhala moyana thize uyefika ukuthi lo budlelwane lebe sinabo sebufuna ukulimala ngathandaza kuNkulunkulu uthi ebusuku uNkulunkulu wangisiza wangikhombisa nasebusuku ukuthi sengibuyisele uphupha-ke uyahlaselela hey ngagijima ngigijima ngiyobelekelela yabona kukhula lo ngaphakathi yabona kwakhula kuyakhula kuze nje umuntu lo ngamamkhulu njengoba ngafunga ukuthi kuyoba nguye yedwa uNkulunkulu ethembekile mntanami already ethembekile ngina 15 mina ngishade nga1980 uNkulunkulu uthembekile wethembekile uNkulunkulu usho lilanga linye angikaze engeze lo ngesiye umkama bengumkama
mina ngilahlekelwe abantu incumbi ngingumyeni niyabazi bayeni mina umuntu wonke umuntu mlele ngubonile unathuwe amapage akavulela leli likhona lipage lelinye lasebusuku uyabona likhona lelinye ipage laleminye imbango lolivula mina akukanye uma kubuza umfundisi mvusi ukuthi bake bangilanda ngilele ngedwa endlini kanti silaliswe sibayeni silaliswe sibaleke endlini zaphuma zonke ngiyabona zaphuma ngamunye baphuma baya kuyohlwaya sebanako kwashophethi kukhona wathi lo munye wesifazane wathi mama mina ngifasa wena atshela nguye mina ngathi uyabona ukuthi mina lengubonile kuba yena umuntu uyakhohlwa noma aye lo muntu angesiko lokhu lelimazamile makafika kulendlu soshintshile ngubonile ke mina lokho uyabona lo niqapheleke lento lena ngobe lento lena yokubethembeka uyabona sitha singaze sifake lokubethembeka silwela nokuthi lelo bala lena tshaleka lifele kawulimala ke kwethembeka kwakho sengibeka kakhulu lapho bazalwane ngoba lithi luthando alungabi nakudentikisa yabona nenyanye lobubi kodwa nithandele kunjani nikwenyanye lobubi niyakwazi kwenyanye lobubi ukwenyanye lobubi kodwa uthandele ubuhle luthando mina ngabe wafunda lenye incwadi lencwadi ithi mbuya lakini nyanya lobubi yayibona hayi phela ukuthi lento ayikho ngisho into lekhona wenyanye lento ikhona yabona lempilo yeKristu ifuna lento uyiqhweshise kuwe ikhona akusiko kwakithi akusiko kwami ukuqhweshise kukhona lo verse 12 futhi ke Ngokotani ethembeni nibekekele elusizini liqinisele njalo emthandazweni yakuthathu ke lapho verse 12 kum3 kuthi ethembeni nithokoze ngicela ukudlula ke lapha elusizini uthi nibekezele elusizini niyazi usizi bazalwane into lemunyu into lememukeleke kuthiwa ke kuloko uma sekukhona sekufikile kuthiwa bekezela wena ngobe uyakhona bekezelela lento lemunyu into lengasimnandi ubekezelele emthandazweni kuthiwani ke sisi kule line lokugcina qiniselani njalo emthandazweni lempilo nje yethu thina lesikolo ithi qiniselani njalo emthandazweni qiniselani njalo emthandazweni zikhona izinto ke mhlawumbe ngobe la impilo leKristu ayifuni ukuthi uyidotshe zikhona izinto lezigcina zinemakhabela lethwa ukuthi
kukhona lengikwenzile emthandazweni angikethembeke emthandazweni sengikuthakathaka emthandazweni angifuni ukuchitha isikhathi bazalwane le miyalo le lapha in-24 niyabona in-24 le miyalo le lapha le miyalo lapha kubani ukuthi hlanganyelani ku-13 hlanganyelani nalabangcwele ekwesweleni hlanganyelani na-13 mntanami Hlanganyelani nalabangcwele ekwesweleni kwabo. Nikhuthalele ukungenisa ihamba. Lokugcina ke sisi. Usisani. La verse 12 lo verse 13 okubili okay ngiyakubili sengiyakhumbula sisibili. Punct 2 ukuthi hlanganyelani nalabangcwele ekwesweleni kwabo. Nikhuthale kwenza mali wena. Athi lapha kunemakhoma lapha wena makela nasuku uyakubona yini? Leli line nje lelithi hlanganyelani awufundisisi. Hlanganyelani nalabangcwele ekwesweleni kwabo. Athi kunekhoma ke sisila. Yebo ke hlanganyelani nalabangcwele ekwesweleni kwabo. Sisekhona sambi bazalwane ukuthi singaze sibambelele ke sambi lokuthi nikhuthalele ukungenisa ihamba. Isekhona ihamba. Ngoba basihamba bazalwane. Bakuselokwa uma usuka la uya komazino azwahamba lana. Yalo sesihamba siyofika eMbabane speed sibuye. Seyaphela indaba ehamba. Sesingamane nje sakhe kodwa nje ke akusesivakali kahle sihambini laba nje labakhona abasazi sihamba ukuthi yini kanti thina sihambi siyasazi kodwa ngifuna ukuthinta nokuthi nihlanganyele nalabangcwele nihlanganyele nalabanye ekwesweleni kwabo ngumyalo ngesikhathi wena ngoba anti Jesu uthi ngalena wangibona uyabona wangihambalise ngobe lokuhlanganyela ngulempilo yeKristu kufuna kulempilo yeKristu kuhlanganyela nalomunye kulezo simo la kuso angithi la ku15 ke ukuthi ngobe la ku14 ukuthi nibabusise labantingelela kunhlupha nibabusise laba labanisingelela kunhlupha uyabona lo umuntu akusingelele kukuhlupha ngoba ukhona lo moya lokusingela umuntu lona lo moya lokufakela kuwe akusingela afise nje ukuthi angithi niyenisho nithi bakhona abantu labajabulako uyabona ajabulele ukuthi bantwana bakho bayafeyila bakhona umoya lo njalo bazalwane ukhona hayi kusebenhle banjalo hayi mina ngikholwa Mpamba kuthi bantwana bakho uma uhleli nabo ekhaya bangasebenzi bakhona labajabulayo bathi bakhona labakwenzako lokuthi bantwana babana ngifuni baphumelele ekuphileni ngoba lobe ngingakuthatha manje ngikashobele ngale nawo ngeke ungitshele ukuthi wabona abana kwenza kuze singabeke abazalwane sipakishe izinto lezi ngesizo lokuthi bakhona abazalwane labangafuni sithandazele nalabo labanemimoya lengafuni ukuthi leminye imindeni iphumelele mathi awuwena ngibani lo wakwambona eza lokho akasena answer hey wena awuyeke mama buza umuntu lona leyo kumane nje kube ngilokuthi bazalwane kunalokushayela niyabona nishaye isimo ukuthi bantwana nami ngiyajabula nje bazalwane umfana wabahlanganyela bazalwane niyabona lithi uma kukhona labajabulile jabulani kanye nabo uma kukhona labakhalako khalani kanye nabo
ngoba lokungamthalalisela umuntu kuleso simo lakuso yabona ungamthalalisela iyalimala lempilo yakho yeKristu kulimala wena lona lengumthalaliselako lengenza ungathi ngiyambona mase usengathi angimboni uyalimala kulimala wena lempilo ke impilo yethu thina emaKristu ngoba lo myalo kuthiwa ngumyalo ngempilo yemaKristu ungamthalaliseli lomuntu lethi nalaba abantingelela kuhlupho ningaphindiseli yabona ningaphindiseli lokubi ngalokubi yabona bazalwane le verse ka 21 lithini sengiyaphetha manje le verse ka 20 la ka 21 lithi ninganqotshwa lokubi kodwa ngobani lithi ngobani lokunjani bazalwane lokubi ngalokuhle ngani ngalokuhle lithi ngobani lokubi nina nje nifanele kunqoba lokubi ngibani lobona lokho niyabona lokho lesahluko lesi nje siphethe lokho bazalwane siphethe lo ngiyabona lokho ngibani lokubonako lokho uyakubona X ubonani mfana wami kakhulu wabuka babo yakhona kakhulu wabuka ave kuyabonakala lokho bazalwane ehe lapha yini lena bazalwane inyoni umfanekiso wejuba lejuba lihamba nani phambana kusho ukuthini ke lokho bazalwane sengiyagcina phela kusho ukuthini lo ngibani langasitshela ukuthi kusho ukuthini ngobe kulalamanye amahumusho kuthiwa le miyalo ihambisana nalokho niyabona le miyalo nje ihambisana nalokho leli juba limele bani lejuba bazalwane moya ngcwele lesiphambano simele bani ke sona Christ simele Jesu lempilo ke ukuze umthande umuntu ngaphandle kokumyenga umthombo waleyo mpilo leyo uvela nganaba lababili ngaphandle kwalaba singayengana kungafanelanga siyengane ngeke usithande sitha sakho umuntu lakuzelela ukuhlupha wena ukuthi wembusisi ungeke umbusise kodwa uma lempilo lelethwa umoya waNkulunkulu lelethwa uJesu kuwe kuyenzeka uyakhona God he is able amen uma ufuna lokhonako ukhona uNkulunkulu uyakhona lokhu lokungeke ukwenze ukhona lokhona ukwenza awuphili ulikholwa uphile bangekho ngakuwe lapha niyabona impilo bazalwane ukuze lempilo phela ibonakale iqhakaze ingabe lokukhohlisa moya wongcwele usuke akhona Jesu usuke akhona ngobe ngumthombo wala impilo lesikhuluma ngayo amen amen